Iga gaasibussiga väheneb süsinikuheitmete hulk 48 tonni aastas. See tähendab, et 3 aasta pärast, kui 350 uut bussi linnas vurab, väheneb süsihappegaasi heide Tallinnas 160 000 tonni võrra. Kütuse vahetusega, ehk me läheme diisli asemele, läheme gaasibussile, tuleb ettevõttele ka korralik rahaline kokkuhoid. Kui see aasta me vaatame oma mahult, et diislikütuse peale läheb umbes 14,5 miljonit eurot, siis meie plaan on, kui me läheme 100% üle gaasibussidele, see kulu peaks vähenema umbes 2 korda. Nii et selles mõttes, et mitte ainult me ei saa puhtama veeremi loodussõbraliku, vaid see reaalselt ka kajastub ettevõtte majandusnäitajatesse, siis sellega tuleb ka suur kokkuhoid, mida me saame omakorda siis suunata kas veeremi täiendava uuendamisse ja teine, mis on kõige kriitiline, on see, et me saame parandada oma töötajate palgatingimused. See kõik on aga alles algus. Samal ajal kui diiselbussid gaasibusside vastu vahetatakse, valmistatakse ette juba järgmist üleminekut. Teine suund on elektribussid. Täna me seastame need, katsetame igasuguste demo proovidega, et te mäletate, maikuus sõitis me tänavatel Mercedese buss. Oktoober-novembris tulevad veel täiendu bussid, niimoodi korraks, eks ole 9-8 kuuks. Ja järgmiseks aastaks me tahame käivitada rohelise liini, ehk siis 100% elektribussidega sõitva liini, olemasolev liin, me tänases võrgustikus, aga vahe on see, et ainult elektribussid. Ja seal me tahame juba katsetada pikemalt, umbes aasta kaks, jagu selleks, et paremini saada aru, kuidas siukse veeremi opereerimine välja näeb.